dong pini bertar jik tha pini prime time news thamang pini li monitor pi aprang si bertang ton pen cepa jermi dam de aprang bertang kong pi arjik tha Jomkreni zara hithi long chawa hithi long hithi bamjaya se karti to Inglong poma de singhason mondo BJYM Patir Piponsi Jilang Sokapathu along Klamalong Kitching si Karbi traditional games Kachipati asai Kipaman pon NKBA Arlo a area Panjan Hirhiri area Baptist Fellowship Arta Ninkan Pukep Kichok Sertalong Kitalon Nasingkan Kipaman bertang kong pi arjik de phit puthot bertang ton pen cepa jermi dam snang Jomkreni zara hithi long jaba hithi long hithi bamjaya se karklipon Nijang Karbi Anglong arlo nireb hongkra malong pini adap porphai kebra chitima por malong long chaba hithi long hithi pamjai se karklipon lapen labangso hithi pamjai se kopia thesi karklipon ang kokma laki bangso hithi long kasik sak thangnat kapavidet lapen chujor jolan bipor atum anta kimisenji phanpusi arklipon nang koklo lapen lapu MP Horan Singh besitami along ni hawar hapat nimro kom kaching hon ki thepar pek penajo ani kimi pen chetongdun lapen longja be hithi long sitami ansusi ke paching thurji phat amu sitami klempon po lapen non hithi pamja asi karklia dim sitami payment ma de thirthi pen pai biri prabjin pen kimpi pon po puta pini hithi pamja long rada phanlam chak chepite ka lapen pini bangso hithi pamjaya se karklia long kachetong lake rondhuniram kro boronson ingti halapu se karkli sita mi et mi phun lapen angthinang phor lapen vomut vokan lapen lapu hanvi sita mi pon et side lapen kurusar pen pherangke thengnu nang pachini dun atengki ahithi tinalong sitami lapuson si charkli repji nangli anlote chujor cholang haihui sitami mi phun mi et popu chebohong chehuri sitami ing arpo pherangke tomangnu nang thandon tongkam kam pen Robinson rongpi news Jennifer Karbi Man tungkai long ni si tu mereka mau buat langsung bojar, lapen dak longja bojar laka kupen, akleng si lo bojar dak leng buat langsung lo, tu melarang long ni, lapen melarang long ni lo, lapen ke dak abang ke second nasong si lo, itu lo dak bang adun tu lo, kasi long ni tungkai la suiti pamjai ke tu melarang long ni ke, lapen long ni han, ti pamjai bom. Practice and training can only take you so far. Mindset is halif. Believe in yourself, the better, and you are sure to win. Alam thipi ki endama tengpen inglong pumati singhason mondo BJYM patir piponsi jilang soke pathu along klama long ke chengsi Karbi traditional games kachepati asai ke pamanpon. Singhason local MSC mate KAACEM land and revenue emerging tiso kemang pon Karbi jutang jupat kiri rang apor ahut puthot Karbi jutang jupat kepareng thuji lapen kang thurpon thu thekji aphan pura Singhason Mandal Bharatiya Jatiya Yuva Morcha Asongja Poatum aphan Pachipatur Piponsi Singhason constituency angkan polling station ke do an amsi aphaman aphan kipanong piateng penji lang so ke pathu aklamalong si hamli ke pathu bapthali ke lapen kenglong dang ke dong Karbi traditional games peman pondo kachipati pangcheng pon pe aprang Singhason mondo BJYM amai phu Agustin tokbi arideng pen BJYM asong alama pangjor pondo lapen VDC chairman Kensing Bay arideng pen si langparpan PS lapen Borjan PS atom angbongsi hambi ke pathu ke chengsi kachipati pangcheng pon phitlo lapen ke chengsi angdeng Karbi akhai abarim ke pathu mati traditional games kachipati amayalo KAACEM land and revenue emerging tisu KAAC secretary ACS Nirula Phamchupi Lumbajong development block BLCC chairman Lawrence Rongpi BJP Songjapi Inglongpo KLA Aruchun Bang Harsing Tokbi KLA Tiri P Pen Sarsing Kramsa Duar Disa Moza Amuzadar Hongro Langsoke Haitimung Arong Asar Theon Sing Timung
Singhason VDC Chairman Barim Mati Obekimi Nangnam Kachithang Klong Alun Sepo Trinal Rongfa Singhason Ratsai Klembang Pu Dohon Sing Inhi Lapin Singhason Havar Ki Ongdun Get Hek Preset Cherokto Abang Pu Bang Pi Chetong Dunsi RDP Dun Lapin Karbi Kaya Barim Ki Patu Mati Karbi Traditional Games Angdun Kiti Nong E Ki Chepajer Amai Along KAAC Atenki Jongsi COVID-19 vaccine GPP Ulape Government Pen Kirab Ason Do Anta Long Dun De Depo Lasi Prabjin Pen Radatung COVID-19 vaccine GP Lab Nang Po Puta Pachini Pong News Report Sonjit News.24 Karbi Anglong Itulah tradisional kuku pasuduan bisa kami aku pandang pun semua kecil ini lah ketonjan tapi kepatu tulang mulutnya ada bombong pun cara lengkap. NKBA Arlo a area Panjan Hiri Area Baptist Fellowship Arda Ningkan Phokep ke Chok Sertalon Kitalon Asengkan ke Paman Phokep Ningkan ke ICB Vetno Lapen ke Jok Pachet Hangno Laso Ningkan ke Jubililo Laso Thepi ke Enpon Pen Phokep ke Chok Sertalon Talon Pon Laso Sertalon Along PHABF Amai Phu Biraning Tipen ke Japon Amai Along Alhiaman pen local MEC Probitro Rong Pichitondo Lapen Kichu Paluhi Eto Reverence Khoyasing Rongha James Pangcho Social Worker Lapen Boson Rong Pardio Pani College Principal Lapen NKBA Staff Lapen Panjan Hiri Area Rong Koirapho JB Lapen SZB Lapen PHABF Amandoli Chitong FC Sertalon Paman Ponlo Sertalon Amen Pen Kachitong Amuluk Anaphan Anesan Pachote Ganglo Lapen Sertalon Alam Themati Mai Kiching Pen Kijut Arna Malam Kithan Pon Laki Reverence Benting Teron Executive Secretary NKBA Lapen Mai Chingchia Ko RD Kepado Muchoji Aphanpura PHABY Atheke Panjan Hiri Area Baptist Fellowship Youth Department Atum Penajo Kiroka Cholun Pen Ning Parung Pon Lapen Local MEC Pobitro Rong Pipen Ning Kepa Thete Kanki Non Towar Mi Par Pista Prabjin Pen Kesimar Ponji Aphan Deng Pon Etlo Lapen PHABF Asahem Paisong Avilan Nili Kesimar Ponji Aphan Bor Ipon Poputa Chichak Tegang Laso Mai Ke Pachun Ponji Aphan Enkor Ki Pekpon Laki Mai Phubiren Inti Junbang Daniel Teron Lapen Matthias Taubi Lapen Nimali Ato Mai Phi Manai Terangpi Junbang Pi Martha Terangpi Lapen Riso Nimso Amai Mai Phu Kelvin Be Junbang Benjamin Rongpi Latum Pensi Sertalon Kitalon Ajubli Celebrations Misen Claret Insanjin Pen Pachun Pono Nili Pen Anilson Rong for News.24 Karbi Anglong Itumlah bangsa jubili ni kan phokep itumlah bangsa Kicok jubili pamanong lagi pini ke itumnya orang partik lo lagi anam herjumi lo lapen hok lo bangsa itum area PCBF area lagi itum NKBA pen kesirap do itum NKBA pen lagi isi area lo area men lagi Panjan Hiri Area Baptist Fellowship Tihek men ke PCBF Wan ati mana itum kicok kata do bangsa jubili lo itum anam lam ke petani pan pesini itum NKBA Executive Secretary Reverend Bending Teron orang konsultan phala selang lita aporang cipidun besi bangsa jai mek hai ta sunni nongpam